মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Takarjolani yagulo haino hai Tipra Mothani adongrokni malkhung swbai sukruk khlaijakmani logi logi Tipra Mothani adong Mohanlal Chakmano khobwi khoroknwi khoroktham bothok khlaijakmani koktwma. Patimung Samonoini Durgachora tei Bonkumarini amchaio. Salnwi saltham swkang Tipra Mothani kaisa pandao thangwi tongmani jorao malkhung lahar patimungo kwlaiwi langma arimani khoroknwi Upendra Debbarma tei Sumati Debbarma. Chasalo borokni nogo thangwi sogwikha ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Phaisalo kisasuk samung sitra khlainai rok bai botok khlaijagwi sago dukhu manai rokno chasalo nainani thangkha candidate Gita Debbarma tei MLA Biswajit Koloi. Sakham nogo thangwi sago dukhu manai rok bai kok sakha. Khumulwng E-Rickshaw Society ni malkhung rok free no BJP ni tang bwtango phaiwi manjakha hwnwi BJP ni khoroksa candidate samani kokno twi kaisa kokthum panda khlai phirokmung rwkha Khumulwng E-Rickshaw Society ni adong rok. Kokni salo naharjaknai ADC vote, aro o total candidate tongo 173, voters tongo 9,62,547, jotoi 1257 polling station o naharjaknai chongmari. Aboni logi logi tong kwchangni naikolmung bo rwjakha hwnwi sakha Election Commissioner. ADC chongmari o duty khlainai Khowai Hangkorni joto booth staff rokno sak sakni booth center o thangnani bagwi chasalo Khowai Hangkor tangna bwskangni simi ongkhorlaikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Takarjolani yagulo haino hai Tipra Mothani adong rokni malkhung swbai sukrup khlaijakmani logi logi Tipra Mothani adong Mohanlal Chakmano khobwi khoroknwi khoroktham botok khlaijakmani koktwma. Patimung Samonoini Durgachora tei Bonkumarini amchaio. Paithago sago dukhu manai rokno twlangjakha Samono sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Phung aikha hinkhe ADC chongbari, phiyaba chongbarini swkang haino hai thwngkwrwng bodolni bisingo wnglaikha phla kha phla. ADC chongbarini pirlaimungni paithak salmario Takarjolani yagulo Samono amchaio bo Tipra Mothani adongrok sopropjakmani koktwma kasai phaikha. Kok sojamani yaksi BJP ni samung sitra khlainairokni phaising. Patimungno twiwi saimankha Samononi candidate Hongsu Kumar Tripurano target khlaiwi chopropjakha tei malkhung swbai sukrup khlaijakmani hwnwi. Paithago patimung thaini kharwi thangnani naikha hwnwi. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thai thangwi sogwikha Tipra Mothani adong Mohanlal Chakma. A patimungo Tipra Mothani adong botok khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno sago dukhu mankha khoroknwi khoroktham Tipra Mothani adongrok. Patimung Samononi Durgasora tei Bonkumari amchaio. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Samono sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Belai Hangkor sakham nogo. কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা দুই জায়গাতে হয়েছে। একটা হয়েছে হাজারছড়াতে, হ্যাঁ? হ্যাঁ। তারা পুলিশের গাড়ি দুইটা আছে। এইখানে আমরা একটু দাঁড়াইছি। তারা এখানে আইয়া হামলা যখন করছে, দৌড়ানি দিছে, তখন ওই বনকুমারী গিয়া ওইখানে একটা গ্রুপ আসলো। তো আমরা মানিকপুর যাইতেছি, যাইতে গিয়া ওই তখন একটা বিভিন্ন তারা কইয়া এখানে একটা গ্রুপ। তো ওইদিকে যেতাম যে আমরা তখন নিজের আত্মীয় মনে করিয়া ওই পন্ডিপাড়াতে ঢুকছি। আর নিজের পরিচিত বাড়িতে গিয়ে থাকি, ওইখানে গিয়ে তখন এই অবস্থা করছে। আচ্ছা, আক্রমণটা কে করছে? এটা সব বিজেপির লোক। বিজেপির লোক না? বিজেপির গুন্ডা। আর কয়, হ্যাঁ, কয় তোমার কয়টার দিকে ঘটনা হয়েছে? ঘটনাটা তো, এটা তো বেশি হয়েছে না, 6:30। 6:30 এরকম হবে, কিন্তু তারা তো আমরা পিটাইতে পিটাইতে প্রায় 8টা 9টা পর্যন্ত রেখে দিছে। আচ্ছা। পুলিশ গিয়ে তো বাঁচাই আনছে। আচ্ছা, কাউকে চিনেননি বা নাম টাম জানেননি? আচ্ছা, সব এখানে পোলাপান নয়। লোকাল? হ্যাঁ, লোকাল। নাম জানেননি? নাম তো সবার নাম জানি না, কিন্তু চিনি। এখানে যাই হোক, সাধনমণি চাকমা ছিল। আচ্ছা। এরপরে প্রভুরঞ্জন চাকমা, আরো আছে অন্যান্য জন, বাকি 20, 30, 40 জন। আরো পরে বাইরে থেকে গিয়া ঢুকছে। আমার মতে নিন্দনীয় ঘটনা। আমিও তো একজন চাকমা জনজাতি, হ্যাঁ? কিন্তু আমার এই তো কয়, ও, ত্রিপুরারা ইয়া ভাষা হবে এখন। এই সমস্ত এটি খুব নিন্দনীয় ভাষা, এই করে মারে। তো এই সামনে থেকে আপনারে কুলাই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে রেফার দেওয়া হয়েছে না? পরে পুলিশ বাঁচায় নিছে। আচ্ছা। মানিকপুর গেছে, এখান থেকে তখন আবার এখান থেকে কোনো এখানে নিয়ে হামলা করে, তারপরে ওই তখন সামনে আনা হয়। একটা জায়গা থেকে এখান থেকে তখন হসপিটালে আনা হয়, সামনে এখান থেকে রেফার করা হয়। Maichai tongmani khe, uro Sir Mohanlal ni nogo. Acha. Maichai tongmani khe, eko sakni call khai sao, sir no yang atwi tongo hwnwi. Chwng maichai twi twi no chwng uphilwi phaikha, uphilwi phaimani chwngno lama ordego chwng police bai kok sai tongmani, kok sai tongmani hwnkhe erpore uklok twi chwngno borok attack khaikha do, attack khaimani chwng oro wngkhe kharkha. Kharwi chwng omo thangna naimani bo Samonu bazar, hwnkhe Samonu bazar oro bo borok attack khai tongo, hwnkhe chwng Manikpur lama hapkha, Manikpur lama hapmani chwngno oroni borok chwngno attack khai pura gari bo damage khai rwkha ani gari. Acha, ghotona bo jaga o, main ghotona? Manikpur ni kisa swkang. Acha, sabo khlaikha, saida mankha? BJP ni bodol rok gari swbaikha ba. Kemno sisini? Ang to kemno sini, ang to gari chalok ani nok bo, yang bisang. Acha. Nini gari ki pura sabaijak? Pura damage ani pura atwi gari pura ekbar damage wngwi thangkha. To ani gari 25 din kaya ko ang total saiman. Acha, acha. Pura gari pura ses gari. Mohanlal চাকমা 10-12টা গাড়ি নিয়ে আমাদের উপরে অ্যাটাক করেছে। পিছনে লাঠি দিয়ে বাড়ি দিয়ে গ্লাসটা ভেঙে দিয়েছে। আমরা টানিয়া গেছে দেখিয়া। টানিয়া যাওয়ার সময় ভেঙে দিয়েছে পিছনের গ্লাসটা। কয়টার দিকে ঘটনা হয়েছে এটা? 7:30, 7:45 এরকম। আচ্ছা, কেউ চিহ্নিত করা হয়েছে নি? না, আমি তো চিনি। ওই তো না, তো 6:30। 6:30 এরকম। 6:30, 7টা এরকম হয়েছে। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? এটা আমতলি ধরে। কি কি ক্ষতি হয়েছে? এই তো পিছনের গ্লাসটা ভাঙলো, আর ওই বডিতে বাড়ি দিয়েছে। আচ্ছা। A patimungno twiwi candidate Hongso Kumar Tripura BJP ni samung sitra khlainairokni phaising yaksi surkha. কারণ আজকে খুব দুঃখজনক বিষয়। আমরা আজকে সরকারি এবং election commission instruction অনুসারে 4টা অবধি আমাদের প্রচার র‍্যালি পার্টি চলবে। আমরা আজকে কোনো প্রচারও করিনি। এই আমরা বাড়ির থেকে সলিতা রওনা দিয়েছে। আমি এখানে দেখলাম শম্ভুলাল নিজেই এমএলএ, উনি এখানে প্রেজেন্ট আসলো। আমরা গাড়ি দেখার পরে বিভিন্নভাবে কিল মারা, পার্পেল মারা, লাঠি উস্কা দিয়ে আমাদের গ্লাসও ভাঙচুর করা হয়েছে। তো আমরা জানের ভয়ে আমরা গাড়ির সাথে আমাদের পিজি দুইজন থাকার কারণে আমি রক্ষা পেয়েছি। তো এই খবর শুনে মোহনলাল চাকমা আমাকে বাঁচানোর জন্য উনি এসেছেন খবর নেওয়ার জন্য। ওনাকে দুই দুই জায়গাতে আজকে দুর্গাছড়া এবং হাজারছড়ার মুখে একটা আক্রমণ, এরপরে বনকুমারীতে আরও একদল পুলিশের সামনে। এরপরে উনি প্রাণে বাঁচার জন্য এখানে মকরছড়া থেকে পালিয়ে গিয়ে একটা জায়গাতে, এখানে বিপিন কারবারি পাড়াতে গিয়ে প্রকাশ্য পুলিশের সামনে যেভাবে একটা মারধর, যে একটা পুলিশ যাওয়ার কারণে উনি প্রাণে রক্ষা পেয়েছে। একদম পুরা গণধোলাইয়ের মতো করে যেভাবে একটা ইয়া করছে, শরীরের পুরা কাপড় চোপড়, এমনকি তার যে অঙ্গ একটা ইয়াতে এখানে পর্যন্ত আঘাত করা হয়েছে। ডাক্তারের সাথে উনি বলেছেন, আমাকে ভিডিও বানানি। তো আমি এইসব যে কার্যক্রমগুলো, এইসব কাজগুলো আমি তীব্র নিন্দা জানাই। ওনারা বুঝতে পেরেছে যে ইলেকশনে নিশ্চয়ই হারবে, যার কারণে একটা অশান্তি করার জন্য একটা ওনাদের প্রচার প্রসার প্রয়াস চলছে। এটা এলাকার মানুষ দেখবে। কাজে এতদিন ধরে আমরা পিসফুল আছি। এই আজকে লাস্ট ইলেকশন প্রচারের দিনে তারা এইভাবে একটা অনৈতিক, অআচরণ, অমানবিক, অগণতান্ত্রিকভাবে যেভাবে একটা স্বৈরাচারী যে একটা ইয়া করছে, এটা এলাকার মানুষ আগামী দিনে, আগামী 12 তারিখে ওনারা বিবেচনা করবে। ধন্যবাদ। আপনারা? আমরা আইনগতভাবে ব্যবস্থা নেওয়া হবে। আমরা আগামীকালকে এফআইআর করা হবে। যারা যারা মোহনলাল চাকমা, উনি নিজে এখনো সবাইকে চিনি এবং কিছু নামও জানে। আমরা কালকে সেই নামগুলি কালেকশন করে ওনাদের বিরুদ্ধে আইনের দ্বারস্থ হবে। পাশাপাশি সেটা এলাকা যারা আমাদের মাতব্বর সামাজিক, গত যারা সমাজের যারা দায়িত্ব নিয়ে আছে বিভিন্ন সমাজের, ওনাদের সঙ্গেও আমরা পরামর্শ। ওর গাড়ি কি করছে? আজকে গাড়ির উপরে ওনারা আক্রমণ। যে গাড়ির ড্রাইভার এখানে আছে, গাড়ি তো আপনি নিয়ে, শম্ভুলাল বাবু নিয়ে তো নিয়েও এই গাড়িতে উঠে, তাহলে এই গাড়ির উপর আক্রমণ কেন? কাজে এটা ওনাদের পরিষ্কার বোঝা গেছে, তারা আগামী দিনে সেই হার হবে, সেই হারের ভয়ে একটা চক্রান্ত চলছে। কতজন আহত হয়েছে? আমাদের মধ্যে এই পর্যন্ত তিনজন, আমি নিজেও, কিন্তু আমাকে টাচ করতে পারেনি, গাড়ির উপর আক্রমণ করা হয়েছে। Patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla kaphla. Amchaini tongkwchang kiphilwi tubunani bagwi patimung thaio rwjakha police bahini. Phiyaba abo hai patimungrokno twi achaijak tabuk talbidol songmung. Ambasani simi Manishni kokthum chini khorang. Salnwi saltham swkang Tipra Mothani kaisa pandao thangwi tongmani jorao malkhung lahar patimungo kwlaiwi langma arimani khoroknwi Upendra Debbarma tei Sumati Debbarma chasalo borokni nogo thangwi sokphaikha ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Aswk ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma no karwi manjakha Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Patimung hinkhe abo hai. Salnwi saltham swkang Tipra Mothani kaisa panda khlaijakmani, a pandao manjaknani bagwino malkhung bai khe thangwi tongmani, phiyaba thangwi sogwi liya pandao. Lama kwcharono malkhung lahar patimungo kwlaiwi langma arikha Upendra Debbarma tei Sumati Debbarma. Paithago chasalo a nokni bororok bai thangwi malaikha ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Aswk ha bubagrano nugwi chirikhogwi kaplaikha nokni bororok. Aboni yagulo borokni nokni bororok bai salaijakha koklam. नहीं, ये जो एक्सीडेंट हुआ है, यहाँ में जो देहांत हुआ है, दूसरे घर में भी मैं गया हूँ, यहाँ में भी गया हूँ। तो ये हम लोगों का भी जिम्मेवारी होता है कि इनका बच्चा का शिक्षा, इनका भविष्य में क्या हम कर सकते हैं, वो करेंगे। और ये जो श्राद्ध में, यहाँ में श्राद्ध है, इसके लिए भी क्या हेल्प करने के लिए मैं आया हूँ, मैंने सबसे बात किया है। बहुत खराब लगता है और इसमें मैं जो भी करूँ, काफ़ी नहीं होगा, क्योंकि जब कोई का मृत्यु होता तो उसको तो वापस ला नहीं सकते, लेकिन परिवार के संग हमको खड़ा रहना चाहिए। And I appeal to everyone to do the same. A patimungno twi nokni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. Simlani simi boyarni kokthum chini khorang. Parsalo kisasuk samung sitra khlainai rok bai botok khlaijagwi sago dukhu manai rokno char salo nainani thangkha candidate Kedar Debbarma tei MLA Biswajit Koloi. Sakhamnogo thangwi sago dukhu manai rok bai kok sakha. A patimungno twi belai kheno kha khamjakmani kok saka o salo sakhamnogo nainani thangwi bodolni adongrok. Abo hai kheno patimungno twiwi sanani thangwi candidate Gita Debbarma saka, abo hai khe bwrwirok chopropjakmani belai kheno uanama singsa tei lachima singsa patimung hinwi. Aboni logi logino patimungo kwrwngjak tongnairokno satung rwnani sanmung tisakha. Puilano belai kheno hambai chini media friends, nini nangkukmani time chwngno rwmani bagwi. Tini 11 tarik April, jothariti chini 10 tarikh no conclude wng thangkha chini campaign, nirbachon campaign. Tini hai phano chwng rest khaina phano ma khaiya, o jaga tini Doirampara Primary Health Center chwng ma phaikha. Ghotona hwnkhe miya Takarjolani Chomoni, a jaga o, a jaga kaisa chini mass gathering tongmani, a jaga o chini 17 Pekuarjala Jonmo Joynagar constituency abo jehetu attach ba, abo gana, borok aro thanhani thanglaimani. Borokno emon khlaiwi bukha tokkha, even guli porjonto kokjakkha. Hwnkhe chini bwrwirok, chini bwrwirok tabuk o jaga around 14 jona bwrwi hospitalize wngjak. Aboni bisingo khoroksa bwrwi hwnkhe belai kheno major injury wngjak, bini mokol nukya wngwi tongkha tabuk. Hwnkhe bono belai kheno bujakha, phikung backbone belai kheno bini pain wngjak tabuk. Hwnkhe khoroksa bwrwi tongo, bo hwnkhe Swarnalata Debbarma, bo hwnkhe pregnant choli tongo, bini 2 mas hai choli tongkha bechara. Bono porjonto borok yakarliya hai se. Je chwng bo society o tong tongkha nai nai sidi, social media ni bisingtwi jara nai tongnai rok. Ang obono appeal khaina muchungo. Chwng o jaga sabka saath sabka bikas hwnlai tongo. Teibo sao beti bachao beti padhao beti bachao. O jaga bwrwi bwsarokni pore, bumarokni pore, obo hai khe je nirjaton khlaimani. Prithibi saka obo hai ghotona khubui kom wngkha na hai ma tongo. Obo belai kheno dikkarjonok, belai kheno ang strongly condemn khlaio o matter no. Tei ang strongly obo ang demand khaina muchungo, oboni justice mana nangnai hai se. Bwrwirok 14 jona hai tini nokni bumarok, obo hai khe chwlarok bai bujagwi, BJP khainai, BJP party khainai rok bai bujagwi, nini borokno sompurno rupe modot rwi tongkha sabo BJP ni candidate Nirmal Debbarma. Bini modote, bini nogo tongtwtwi a bwrwi, chini bwrwirokno obo hai khe je bumani, obono strongly condemn khlaio, oboni justice, proper justice ma rwnai. Borokni sori tabuk belai kheno choliya wngwi tongo. Hwnkhe obono ang sana muchungo, chini ha kotorni Prime Minister, bo tamo khlai, oborokno nugwi bini bahai wngjak kha, abo se ang khe bono swngna muchungo. Tamo wng tongkha, bo tamo prosason cholikha hai se. Tripura o BJP government choli tongo, Bharat borsho BJP government, tamo wngwi BJP government cholakalin chini bwrwirok obo hai khe henosta wngna nang, obo hai khe harass wngna nang, obo hai khe bujakna nang, aboni jobab se chwng sana muchungo hai se. Obo belai kheno chaliya, chini protekta buma chini kha dujak, oboni proper justice chwngno ma rwnai. Tabuk election thangra tung kheno election, election pore phano jodi o je involve tongnairok, nini Nirmolni uddoge ba bini kok bai je obo hai khe khlainairok, borokno butok khlainairok, borokno ma romnai, arrest ma khlainai, upojukto sasti borokno ma rwnai hai se. Obo chini bwrwirokni dabi. O patimungno tei MLA Biswajit Koloi saka, asalni patimung police ni bwskango no patikha, phiyaba police mungsa bo khlaiwi manliya hwnwi aborok belai kheno lachima singsa. Hasteni montri okra samani kokno bo khursakha MLA Biswajit Koloi. Mo actually ang khe belai usubana siu hai se. Oro Doyarampara PHC o phaiwi je condition nuk phaikha. Oro chini bukhuk song, chini Madhya Kanyamari bisingni chini bukhuk song miya je Takarjala chini je mass gathering thang tong phuru. Je sosi sana khe Nirmal Debbarmani je chokranto bai no bo bini nok bwskango no je bo kasui bukha. Aro oro phai nuk phaikha 14 jon moto ekdom mane belai injured hai se. Hani bisingo khoroksa wngkha teibo injured wngkha. Bini mokol rok onek almost nukya wng tongkha tabuk. Bekhreng rok baijak, yak bai da bai tamo hai rok pajak rok. Hwnkhe ekta bwrwirokni proti omswk khe bui mano omo chwng kolpona khai manya. Aro bo tei kaisa kok khe sudo omo simi uanama singcha hwnkhe in front of police, SP ni bwskango se omo khe bui tongwi kintu khoroksa borokno borok attorokha khai maya hwnkhe o police ni tamo meaning wngkha? O police ni tamo meaning wngkha? Mane sana thangkhe prosason sompurno failure ebong omo sudu prosason bolte SP, DSP ni kok ya obo. Manoniyo mukhyamantri ni sompurno o jaga o instruction tong hai se. Am bagwi no borok tini kunu action nai maya. Hai khe police 20 jon khe 100 jona borok, 100 jona public no atke ri mano. Kintu oro chwng nugo sompurno obo high level ni je instruction rijak, am bagwi no borok kunu ek lathi charge ri manya, mo kintu belai uanama singcha hai se. Tripura rajyo ni tini je manoniyo mukhyamantri guri guri sai tongo, "আমি কাউকে ছাড়া হবে না, হ্যাঁ, কাউকে ছাড়া হবে না," হ্যাঁ? Kintu boko saro, bo der mas swkang bo haino protek din oro bom phatio, party office thani guli kokjakha. Tini bo guli fire khaikha. Guli fire khai khoroksa borok bullet nangkha chini Bijoy Debbarma Kalikanto parani, Jompuijolani. Ha? Khoroksa bo tabuk khoroksa kintu romjak, arrest khaijakya. Public to sababik ugro wngsini belai tikhai. Tini prosasonni proti borokni je asta tongmani, je Tipra Motha khainai hinthung, khaiya hinthung, public je police ni proti ekta asta tongmani, o asta tabuk hari thang bwle. Aboni dai sabo ba sorkar, tini BJP sorkar hai khe Manik Saha ni netritwe je sorkar chalogwi tongo, bo sompurno prosason failure hai se omo sompurno. Omo pura bini no instruction ebong bini no bo dagijak o je khainai rok, karon norok khana khana miya kaisa Nirmal Babu ni kini kaisa bini briefing khana khana. Ang Rajib Bhattacharya kok sajak, CM bai kok sajak, ha? Tamoni CM khai tongo bono. Tini om hai dino rescue police ni bwskang open fire khai tongo. Khoroksa Dosoro Debbarma pura goda bai togwi pura ses thangkha, thwi chojak thangkha, lai thangkha. Kintu miya 20-25 jon kintu borok death chwng ma khosong kintu. Borok kintu miya thwi kochok khamo ebong borok miya chesa khe phano 20-25 jon borok kintu thwi khamo. Tipra Motha no ang jodi sogwi hwnkhe, kasoi hwnkhe, kebo kebo narwkma hwnkhe. Gono dulai kintu kebo tamo ang kebo kintu sem tini chwng kwthwima khosa khamo. Amo season thangwi sogwi kha. Omo bono baddo khai tongma kwlai bwle obo to. Omo to sompurno tamoni kaisa bo mane pre-plan hinwi mano, ebong borok omo nai tongo je chini je election obono defer khainani bagwi bo ekta omo ekta chokranto choli tongo hai se. Omo kun na kun chwng to kun khaima khe Tipra Motha oro no nukho na ek der mas romwi chwng kun na kebo no kun khaiya. Chwng naio je zero violence o jaga election wngnai thung. Manush borok rok kintu peaceful naio. Chwng kuno BJP ni, BJP bo to CM program no nukho na. Mane mukho do CM program phai khai thangna bole 3 din swkang. Khoroksa khe kasojak. BJP door to door program khai tongo, kasojak. Chwng naio zero violence o chwng election khainani. Kintu tini tangwi Tipra Mothani program phaitano, mass gathering phaitano, omo swkhe chini borok bwrwi rokno bai khe bunani na. Ha? Bisima swbaiwi, bokhorok phati rwui, borok bo to keboni bihik, keboni buma bole. Kwbangma chwrai tini borok tongo, bwsa yakarwi thangmani, kabjak jotono. Pregnant no poito suda yakarliya. Omo to belai belai selema singcha ebong omo not tolerable hai se. Ang khe omo not nindoniyo, omo tolerable, man tolerable khai kok ya hai se obo. SDPO kok saka, SPO kok saka, nokni bwskang bahai khe omo khe buri toni man. Omo kuno moti chwng tolerate khainani kok ya ebong election paikla thu, omoni result dudh ke dudh, pani ke pani, borok arrest ma khainai, we want justice. Chini thani list tongo, sabo sabo bo jotono eye witness tongo. Sir, o silai rok koklai mani le, o jaga o, obole pusi rok. 100% ani mokol bai nukha. Ani mokol bai nukha open tin char jona phai, pura ekdom open fire khai, mongni kok hwnwi fire khai, helmet thopjak. Omo khoroksa khoroknwi kintu char panch jona kintu continuously fire khai khe. Even in front of police. Ang thang sabo puro fire khai tong. Hwnkhe prai 1 ghonta romwi fire khai tong hai se. Hwnkhe mo to ugroponthi se mo lai khe hai se. Mo kuno ekta political party wngwi manya, mo kaisa sontrasbadi party hinwi chwng sai mano. Mo pura sontras wng thangkha je mo sontrasi kaim khainani bagwi ekta prochesta cholimani. Kintu miya o prochesta borokni success wng maliya. Borokni plan tongmani omo hai kheno borok election o thangwi ekta akromon khaiwi vote dokhol khaina omo twi borokni ekta prochesta tongmani. Naidi chwng sob somoi naiwi Tipra Motha chini bubagrani netritwe. Chwng o ADC election khainani bagwi chwng onek chesta ma khai. Chwng kintu amoni yagulo election tini chwng mankha, VC election khaiya, 10 bosor kai thangkha. VC election khainani bagwi bwskangni June maso borok khainani bagwi sakha. Most welcome. Chwng omo naio je khwna jotono chwng daki daki thangwi vote center o thangwi vote riwi kiphilwi phailaiwi je jani hamjak jaga tongha. Election vote abo ani paijak, nini paijak ya. Borok je jar muchungo aro nanai, kuno issue kwrwi. Zero violence. Bo jodi hamjak khe bo abono rithung, bo tei khosna hao or kuno jor jobordosti khaiwi chwng kaham khaino chini peaceful manner, tamani bono peaceful manner no o election wngthung hwnwi no ang joto lukurok thani kobok jago. O patimungno twi hasteni tong kosong lukurok swngmung tisakha, tamoni bagwi abo hai khe Tiprasa bai Tiprasa soprop lainani nangkha hwnwi. Golaghati-ni simi simani kokthum chini khorang. Khumulwng E-Rickshaw Society ni malkhungrok free no BJP ni tang bwtango phaiwi manjakha hwnwi BJP ni khoroksa candidate samani kokno twi kaisa kokthum panda khlai phirokmung rwkha Khumulwng E-Rickshaw Society ni adongrok. Aswkni kokthum pandao kok sanani thangwi Khumulwng E-Rickshaw Society ni khoroksa adong sakha, social media o khoroksa candidate BJP bai samung khlainani hinwi Khumulwng ni E-Rickshaw Society ni adongrok hwnwi samani. Abo khuk korowi se sajakha hwnwi, tamoni hinkhe borokno tang bwtango thangnani bagwi reserve twlangjakha hwnwi. Aro malkhung sonairok free thangya hwnwi a patimungno twi candidate bai kokbo salaijakha. Aboni yagulo candidate bo khuk korowi se sawi rwmani hwnwi sakha khoroksa adong. Abo hai kheno malkhung sonairok sanmung tisakha BJP candidate ni thani a patimungrokno swrai swrai khe sawi rwnani bagwi. Kaisa chwng nukha, social media tei kaisa channel o, chwng YouTube channel o nukha je miyani gothona, miya kaisa 17 Pekarjola ni candidate, BJP party ni wngwi bo chwngno bini tongue slip wngjagwi bo kaisa test samani, borok chwng bai baksa samil wng phaikha. Tei chwng bai puila simino samung khainani hinwi koimani bagwi chwng bai phaiwi samung tangnai hinwi samani. Abono twino chwng tini o jagao norokno ma ringkha. Je norokni je aphuru je tom tom thangmani koita rok? Chwng miyao like 93 hai rok chwng thangjak na. Tamkhe chwngno 200 ta gari samani chwng aswk rohorwi manliya. Chini yang bo tongna nango, service rwna nango hwnwi. Aboni bisingo tai ulo koyekta call khailaiwi, aptwi khailaiwi, borok gari nangkho hwnwi sama bai. Borok gari nangkho hwnwi sama bai call khailaiwi, kowui tai motamoti 100 above hai rok sogwi kena. Hingke norokno je rang kwrwi ma rang nangya khai tom tom norok reserve thango. Mane reserve thangya khai omo khe tangmani. Aw. Borok rok obono no question khaikha, chwng social media rogo bo comments rogo nukha je borok joining rio free so hwnwi samani, abo kunu free ya, actually rang bai no. Tabuk chwngno je bo miya mistake wngjakmano tei chwng tak phungo bini nukhungo thangkha. Thangmani yagulo bo saka, "Ano nakardi kisa, abo kisa tongue slip wngwi kok sajakha." Hingke bo tai omtwi khe bo saka norok, dhonte norok social media rogo sana khe bo sadi. But ang abo kisa mistake wngthani bo saka. Aboni yagulo chwngno bo rang rohorkha. Abo hai kha. Koita rok thana abono? Chwng tini to chini joto executive thangkha bini nukhungo. Je lukurok je nokno bongni phaisingbo thango hinwi rok comment rok. Lukurok no le norok no. Tripura hasteni joto chini Tiprasa rokno ang obono koina muchungo. Chini obo non political organization. Kunu politics bai kwrwi, na BJP, na CPM, na IPFT, na Tipra Motha. Chini oro Tipra Motha khainai bo tongnai, BJP khainai tongnai, CPM khainai tongnai, all party ni borok no tongo. Abono twi no kaisa society khlaijak, o society wngkha driver society, driver association. Hwnkha hwnkhe o jaga o chwng omo haino uansugo, je borok chwngno nangjagwi reserve nango, je party phano wngthung, je phano wngthung, chwng abo ma thango. Tamoni bagwi hwnkhe chini per dino 300 taka phano income chwng khlai maya wngkha hwnkhe abo chwng loan sui maya wng thango, recover khai maya wng thango. Aboni bagwi chwng bo jaga o gari chalogwi per day o 300 taka phano income khlai mano, chini loan recover khainani bagwi hinwi chwng rutuk laio. Abo hai khe reserve manmani yagulo bo thangkha. Aboni bagwi no doubt chwng kunu politics bai kwrwi, chwng chini Tiprasa rokno bono sana naio je chwng society ba society no tongnai. Tamo khe bo je bini tongue slip wngwi bo je kok samani, bo as a khoroksa bidayok, khoroksa candidate, candidate ni wngmani bagwi ang bono respect bo rwo tei sana bo muchungo, request khaino bini a kokno bo teisa phirogwi nahakha hwnkhe chao je Khumulwng e-rickshaw society rok, Tom Tom association rok bo bai samil wngkha tei samung khainai hinwi samani abono twi ang kisa kok satini o ba laijak thangkha, borok ano oro reserve phaio hwnwi sai rwkha hwnkhe chini bagwi chanai. Karon tangwi hwnkhe abo to sara dunia public rok chwngno hwnwi mano borok kaisa society twi tangwi omo hai politics bai thang hwnwi abtwi ta. Hwnkhe chwng sanani muchungo thanaio nomination joma rwlai phuru bo last nomination joma rwlai phuru chwng o jaga o Pekarjola ni wngwi Tipra Motha candidate ni wngwi bo chwng rohoro. Aro bo chwng 25, 35 hai gari rohoro. Hwnkhe abo hai khe lai thangnaio BJP ni wngwi teisa borokni program o bo chwng borok gari sanwi omo hai khe 50 ta gari rok sankhe chwng rihoro. Hwnkhe tei waisa chwngno Tipra Motha rok bo haino sanphi kha khe chwng rihoro ta. Hwnkhe oboni bagwi kunu doubt kwrwi, chwng kunu politics bai kwrwi, chwng tabuk AI ni jug jotono borok rok sai mano. Bo jaga yapri sekhe cha abo jotono sai mano, aboni bagwi haino bongno aro reserve thangma baino public rok chwngno kwbangma comments khaikha, ang nong tini koyo. Abo just reserve se, chini loan rok bo chwng recovery khaina nango, karon jotono gorib borok oro kisisa gari soi chai da mano hwnwi uansugwi no gari tini loan system nawi gari chalok lai family bo choli tonglai jama ba, abo hai ta. Khumulwngni simi Simoni kokthum, Chini Khorang. Kokni salo naharjaknai ADC vote, aro o total candidate tongo 173, voters tongo 9,62,547, jotoi 1257 polling station o naharjaknai chongmari. Aboni logi logi tong kwchangni naikolmung bo rwjakha hwnwi sakha Election Commissioner. Asolo kok sanani thangwi chongbari commissioner sakha, chongbarino twiwi swkangni simino naharjakha saktharmung hwnwi. কালকেরই ভোট গ্রহণ পর্বে টোটাল যারা অংশ নেবেন, 173 জন প্রতিদ্বন্দ্বী রয়েছেন, ক্যান্ডিডেট, এবং পাশাপাশি আমাদের যারা ভোটার রয়েছেন, ভোটার সংখ্যা হচ্ছে 9,62,547 in total. কয়টা বুথ? আমাদের 1257টা পোলিং স্টেশনে ভোট গ্রহণ করা হবে। নিরাপত্তা ব্যবস্থাটা কি রাখা হয়েছে? নিরাপত্তার জন্য পুলিশ কর্তৃপক্ষের পক্ষ থেকে যথেষ্ট ভূমিকা নেওয়া হয়েছে। ফ্ল্যাগ মার্চ এবং area domination continuously হচ্ছে এবং আপনারা অবগত আছেন যে 24 কোম্পানি আধা সামরিক বাহিনীও আমাদের এই প্রক্রিয়ার মধ্যে এসে পৌঁছেছেন। ওনাদেরকেও আমরা বিভিন্ন যেখানে প্রয়োজনীয়তা বোধ করা হবে সেই সব লোকেশনে পুলিশ অথরিটির নির্দেশনায় ওনাদেরকে প্লেস করা হবে এবং আমরা আশা করছি যে নিরাপত্তা রক্ষার্থে যা যা পদক্ষেপ পুলিশ অথরিটিস নিয়েছেন সেগুলা ভোট গ্রহণের জন্য যথেষ্ট প্রস্তুতি রয়েছে। Abo hai khe lai thangnai salo Takarjala chopropjakmani patimungno twino kok sakha Election Commissioner. জেলা প্রশাসনের তত্ত্বাবধানে এবং ওনাদের সুপারভিশনে বিষয়টা, ওইখানে টাকারজলার যে ইনসিডেন্টটা হয়েছে সেটাকে মিটিগেট করা হয়েছে আপাতত। এবং আমরা ডিএম সিপাহীজলার কাছে আমরা একটা এনকোয়ারি রিপোর্টও চেয়েছি ঘটনার বিবরণ জানানোর জন্য। তারপরে ওনাদের রিপোর্ট এলে আমরা ফার্দার কিছু বলতে পারবো। একটা ভয়ের পরিবেশ, এখন মানুষ কি ভোট দিতে পারবেন ঠিকঠাক মতো? না, সেরকম এটা আমরা মনে করি না। যথেষ্ট নিরাপত্তা রক্ষার জন্য যারা পুলিশ অথরিটিস বা এখন সিএপিএফরাও ফিল্ডে আছেন এবং যেই ইনসিডেন্ট হচ্ছে দু একটা, সেই দিকে আইন অনুযায়ী যা ব্যবস্থা নেওয়ার পুলিশ অথরিটি অবশ্যই নেবে। আধা সামরিক বাহিনীতে এসে তারা কি কি ভাবে ডিউটি করবেন এবং আপনাদের তরফে কি কি নির্দেশ দেওয়া হয়েছে? সেটা concerned police authorities ওনাদেরকে যেখানে স্পর্শকাতর যে পুলিং স্টেশনগুলো আছে সেখানে মোতায়েন করার পরিকল্পনা নেবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. ADC chongbari o duty khlainai Khowai hangkorni joto booth staff rokno sak sakni booth center o thangnani bagwi chaisalo Khowai hangkor tangna bwskangni simi ongkhorlaikha. A hangkor ADC ni kaitham achukthai tongo, Halahali Asrambari, Ramchandra Ghat tei Kolai Champa Hawar. Aboni bagwi joto manwi khwnwi twlangwi booth center o thanglaikha chongbarini samungo. Nakasipara, Nakasi Chowdhurypara LP school, এটা সালানা ব্লকের, ধলাই ডিস্ট্রিক্ট। এখানে প্রশাসনের পক্ষ থেকে, ইলেকশন কমিশনের পক্ষ থেকে কিরকম বন্দোবস্ত ছিল? না, একদম অর্গানাইজ ছিল, একদম, ভেহিকেলের জন্য আলাদা অর্গানাইজ ছিল, আপনার সিকিউরিটির জন্য আলাদা অর্গানাইজ ছিল, সব কিছু একদম perfectly manageable organise ছিল। কি এক্সপেক্ট করছেন, কিরকম কাটবে এই দিন? এক্সপেক্ট করছি যাতে ভালোভাবে ইলেকশনটা আমরা ঠিকভাবে কাজ করতে পারি, আমাদের নিজেদের দায়িত্ব যতটুকু আছে সেটা যাতে আমরা পুরোপুরি পালন করে কালকে, পরশুদিন যাতে আমরা কালকে আবার ফিরে জমা দিতে পারি। আপনি কিসের দায়িত্বে রয়েছেন? আমি প্রিসাইডিং অফিসার আছি, 940। কোথায় পড়েছে আপনাদের? 940, সালেমা ব্লকে, নাকশি চৌধুরী পাড়া এসডিসি। Khoini simi Biplabni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasra hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Namaskar, Agni Shubho Noborsho. We are going to start the Bengali New Year, and we are going to add few new traditional creative cuisines for our buffet. Gopinath জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে অক্ষয় তৃতীয়া special exciting offers. এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Takarjalani yagulo haino hai Tipra Mothani adongrokni malkhung swbai sukruk khlaijakmani logi logi Tipra Mothani adong Mohanlal Chakmano khobwi khoroknwi khoroktham botok khlaijakmani koktwma. Patimung Samonoini Durgachora tei Bonkumarini amchaio. Salnwi saltham swkang Tipra Mothani kaisa pandao thangwi tongmani jorao malkhung lahar patimungo kwlaiwi langma arimani khoroknwi Upendra Debbarma tei Sumati Debbarma. Chasalo borokni nogo thangwi sokphaikha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Parsalo kisasuk samung sitra khlainai rok bai botok khlaijagwi sago dukhu manai rokno charsalo nainani thangkha candidate Gita Debbarma tei MLA Biswajit Koloi. Sakha nogo thangwi sago dukhu manai rok bai kok sakha. Khumulwng E-Rickshaw Society ni malkhung rok free no BJP ni tang bwtango phaiwi manjakha hwnwi BJP ni khoroksa candidate samani kokno twi kaisa kokthum panda khlai phirokmung rwkha Khumulwng E-Rickshaw Society ni adong rok. Kokni salo naharjaknai ADC vote, aro o total candidate tongo 173, voters tongo 9,62,547, jotoi 1257 polling station o naharjaknai chongmari. Aboni logi logi tong kwchangni naikolmung bo rwjakha hwnwi sakha Election Commissioner. ADC chongmari o duty khlainai Khowai hangkorni joto booth staff rokno sak sakni booth center o thangnani bagwi chasalo Khowai hangkor tangno bwskango simi ongkhorlaikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Chongbarini swkangno Sanjay Bazar Bidhan Sabha amchaini Youth IPFT Central Committee ni Advisory Chairman Manik Tripura ni tongthai nogo thangwi kisasuk samung sitra khlainai rok bai damrokmung rwjakmani koktwma. Chasalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Youth IPFT Central Committee ni Advisory Chairman Manik Tripura. A patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. দুশমন আছে, পার্সোনাল আছে, পার্সোনাল কোনো শত্রুতা আছে, এটা বলুন। যদি এটা রাজনৈতিক যদি হয়ে থাকে, আমরা আইলে এতারা কি ফিরে আইলে আমার হাত পা কাটবো, নাকি শর্টকাট আইলে হাত পা কাটবো? আমারে মাইরা ফেলে দেবো, গলা কাটবো, মানিকে হেডের পুত, কুত্তার বাচ্চা, মাদারচোদ, এসব তো এটা না। রাত্রে 10:30টা বাজে আমি ওসি সাহেবরে ফোন করছে, মনু আউটপোস্ট ওসি সাহেবরে, "স্যার, এরকম এরকম, আমার গাড়িতে, এটা বাড়িতে একটু এটা নিচে, গাড়িটা স্লো করে আমারে একটু গালি, এইটা গালিটা দিয়ে গেছে, মানে অনেক বিশ্রী গালাগালি এইভাবে।" তো ঠিক আছে, এটা গাড়িটা আমি, এটা পেট্রোলিং আছে, তারা এটা করে। একটা ইকো গাড়ি, আমিও নাম্বার টাম্বার আর নিতে পারছে না, এটাও গেছে এইভাবে। তো যদি রাজনৈতিক, এটা রাজনৈতিক ভাষা হয়ে থাকে, আমি প্লিজ, আমি রাজনৈতিক যেটা নেতৃত্বরা, ওনার কাছে আমি অনুরোধ থাকবো, আপনার যাই হোক, এটা আমি কেউ পার্টির নাম আমি এটা করছে না। যদিও আমারও পার্টি আছে, সবাই পার্টি আছে, যদিও রাজনৈতিক ভাষা যদি হয়ে থাকে, আমি এই যে পার্টি নেতৃত্বের কাছে আমি অনুরোধ করব যে এরকম যদি থাকলে আপনার এটা একটু দেখেও, কিন্তু পার্টি কেউ এটা না, কেউ কিনা না, পার্টি কেউ এটা না। যদি পার্টি হয়ে থাকে, আর যদি পার্সোনাল যদি হে আমারে যদি খায়া দায়া আমারে যদি গালি করতে ইচ্ছা করে, বিশ্রী ভাষাতে গালি গালাজ করতে ইচ্ছা থাকে, তাহলে হে আমার লগে আয়া, আমার লগে কাইন্ডলি সম্পর্ক করো। আমি হের পাউন্ড পাওতে পড়ব, হের কাছে আমি ক্ষমা প্রার্থী হইব যে আমি কি অপরাধ করছে তোমার সামনে, তোমার বাড়িতে বা তোমার ফ্যামিলিতে, তোমার ব্যক্তিগততে আমি কি অপরাধ করছে, আমি ওনার কাছে আমি ক্ষমা চাই, আমি জিজ্ঞাসাবাদই করবো তাইনরে, যেটা এই কি আমি তোমার কাছে কি অপরাধ করছে, এটাই। নিচে আমি পুলিশ প্রশাসন কাছে একটু আরো থাকবো, অনুরোধ থাকবো, যেটা এই যে রাত্রে গুলা যেটা মদ খায়া ঘুরাঘুরি বা এই যে রাত্রে অন রুটে এটা এই যে জাতীয় সড়কে মানুষের বাড়ির নিচে দাঁড়াইয়া, মানুষের বাড়ির সামনে গাড়ি স্লো করা, একজনরে গালিগালাজ করা, এসব লোকটারে পুলিশ প্রশাসন চিনিয়া, এটা চিহ্নিত করো, এটারে সাজা দরকার। যে কোনো হোক, আমি হোক, যদি আমি যদি হয়, যদি আমার জাতি হোক, বংশ হোক, গোষ্ঠী হোক, আমার ভাই হোক, বোন হোক, যে কোনো হোক, এরকম যদি রাস্তাতে কেউ বাড়ির নিচে, কেউ বাড়ির নিচে থাকিয়া ডাইরেক্ট অ্যাটাক করে, এই লোকটারে চিনে সাজা দেওয়ার উচিত। আমি দেখো, আমি কেউরে এখন আমি সন্দেহ করে না ভাই, আমি বিজেপি লগে আমি কোনো ঝগড়াঝাটি নাই। রাজনৈতিক যদি অ্যাঙ্গেলে গেলে, আমি বিজেপির লগে কোনো ঝগড়াঝাটি নাই, আমি বিশ্রী গালাগালি সব নাই, আমি কেউরে গালি দিয়া, কেউরে আমার এটা ওই একটা উপরে একটা আরোপ দিয়ে, আরোপ উপরে আরোপ দিয়ে আমি কোনো রাজনীতি করে না। এবং আমার তিপ্রা মথা লগে যদি হয়ে থাকে রাজনৈতিক অ্যাঙ্গেল এটা যদি, আমি তিপ্রা মথা লগে আমি কোনো এটা নাই, এটা গালিগালা এসব বকর সকর আমার এসব নাই। আমি এই যে একজনে গালি দিয়ে, একজনে বকা দিয়ে, একজনের খারাপ বিশ্রী ব্যবহার করে রাজনীতি আমার থেকে নাই। আমি হচ্ছে যত পারে আমি করম, না পারলে আমি চুপচাপ বয়ে থাকবো বাড়িতে। এই যে আমার, এটা আমার ব্যক্তিগত এটা। আর যদি ওইটা কেউ যদি এটা শয়তানি করে, রাজনৈতিক, এই যে কালকে আর 2 দিন, একদিন পরে, আজকে 11 তারিখ, কালকে 12 তারিখ, রোববার দিনই কালকে ভোট। এই সময়ে যদি রাজনৈতিক ফায়দা করতে চায় যে কোনো ব্যক্তি, রাজনীতির বদনাম করতে চায়, তাকেও আমি হুঁশিয়ার দেই। যদি তুমি এই যে রাস্তাতে একজনের নাম ধরে এই যে চৌধুরী পোর্ট, মাদারচোদ, হেডার পোর্ট, মানিকিয়া কুত্তার বাচ্চা, মানিকিয়া তোর গলা কাটতে লামো, আমরা আইলে তোমার হাত পা কাটতে লামো। এরা যদি করতে চায়, কে আইলে, হে আইলে, হে যদি আইলে আয়ো আমার কাছে, কে আইবো? নাকি পার্টি আইলে, নাকি হে আবার সাবরুম থেকে ফিরে আইলে? এই যে আমার, এটা আমি কেউরে, আমি রাজনৈতিক কই না এখন এটা, এই যে কোনো রাজনৈতিক কয় না, এটা বোধহয় আমার হইতেও পারে, আমার সন্দেহ, এটা কিছু আমার চিনা হয়তো ওইটা হইয়া আমার এখানে জানে, আমার বাড়িঘর জানে, তাহলে আমার বাড়িতে গাড়ি স্লো করে, সে আমার কেন ওই যে অচিনার যদি হয়ে থাকে, তে আমার বাড়ির নিচে গাড়ি স্লো করে আমার এই গালিগালাজ করতে পারে না, অচিনা যদি হয়ে থাকে। এটা চিনা লোক, হয়তো আমার, আমি হের বাংলা ভাষাতে বলে আমি হের আওয়াজটা আমি বুঝতে পারিনি, কিন্তু আমি স্পট ক্লিয়ার, আমি ক্লিয়ার ভাবে শুনছি যে তে আমারে ফার্স্টে ওই মানিকে হার্ডার পোর্ট কইছে, उसके बाद এরপরে কইছে কিতা কুত্তার বাচ্চা, उसके बाद মাদারচোদ, उसके बाद গলা কাটবো আমরা আইলে, আমরা আইলে তোর হাত পা থাকতো না, কাটতেলাম। বাইদেউ, আমি আপনার এটা মিডিয়া ফ্রেন্ডসে on camera on রাখছে, আমাদের ক্ষমা করবেন। যদি পার্টি হইয়া থাকে, সরকার ইলেকশন হইছেও না, কেমনে আমরা আইলে কইয়া ধমকি দিতে পারে? কে কইতে পারে যে আমরা আইবো, তোমরা আইবো কইয়া? যদি পার্টি হইয়া থাকে, আর যে কোনো পার্টি, সবাই একটা গঠনতন্ত্র আছে, ডিসিপ্লিন আছে, রুলস আছে। এই যে মেশিন বাজাইয়া, গাড়ির সাউন্ডটা দিয়া, ফুল ভলিউমটা দিয়া, এই যে মদ নি খাইয়া, গাঁজা নি খাইয়া যে রাস্তাতে দুম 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 কইরা, আরে একজনের বাড়ির নিচে সামনে ডাইরেক্ট একজনের গালি দেওয়াটা, এটা কি কোনো পার্টি ডিসিপ্লিনে আছে না পার্টি গঠনতন্ত্রতে আছে? এটা নাই। তো আমি এটাও যদি হয়ে থাকে রাজনৈতিক, আমি এটাও অনুরোধ করব, এভাবে কেউ যদি পার্টি সাপোর্টার হইতে পারে, কেউ এটা হইতে পারে, ওয়ার্কার হইতে পারে, কেউ পার্টি লিডার হইতে পারে, এভাবে করো না। আমি করে না, আমারে করে না, যা করে তারার করো, যা খারাপ ব্যবহার করে হেতারার লগে তোমরা কর্তব্য করলে করো, আমি কেউ লগে খারাপ ব্যবহার করে না, চাই ট্রাইবেল হোক, চাই বাঙালি হোক, চাই জাতি হোক, চাই জনজাতি হোক, আমি কেউ লগে আমি আমার ব্যক্তিগত আমার কেউ লগে দুশমন, আমি সবাই লগে হাসি খুশি থাকে, সবাই লগে আমি এটা থাকে, আমি সবাই কাছে এটাই অনুরোধ করব, এসব এটা প্লিজ এসব করেও না। Sandra Bazarni simi Bikramni kokthum chini khorang. Joto thai bai baksa kheno 11 Teliamura Maharanipur achukthaini polling station o thangnani bagwi chasalo Teliamura SDM office ni simi ongkhorkha booth staff rok. Phiyaba Teliamura o kaibwswk polling station tong hwnwi sajakmani yagulo mungsabo swrai swrai khe sanani nailiya SDM hwnwi koktwmani bisingtwi saimankha. Yang tei khaksa phaising hinkhe kokri salni chongbarino twiwi chasalono chongbarini nangmani manwi khwnwi kwlangwi ongkhorlaikha booth staff rok. Interview. আপনি আরো একটু ইন্টারভিউ দেন না। ডাটা লাগলে সব ডাটা দিয়ে দিন, যা যা আছে, ইভিএম এর মেশিন নাম্বার টাম্বার যা আছে সব দিয়ে দিন। ইভিএম এর মেশিন নাম্বার, কয়টা বুথ আছে, কয়টা ভোটার আছে? এই তো আছে তো ডাটা সব। না, আছে। আপনি কোন না, এটা ক্যামেরা নিতে কোন না। ক্যামেরাতে করি না, ডাটা লাগলে আমি ইন্টারভিউ। যে সময় দরকার লাগে তখন দিয়ে স্যার করে দেন আমি। এটা তো sensitive issue use করে না, ওই জায়গাটার মধ্যে একটা আননেসেসারি। এই লিগে আমরা ডেকে আনছি। তুমি ওই সময় যেভাবে রেকর্ডিং করছো। ঠিক আছে, এই লিগে আমরা এই লিগে কিছু ইন্টারভিউ করতাম। না, না, এটা তো ডিএম স্যারে কইছে, আপ ইন্টারভিউ দিয়েছে। তা উনি উনি এটা ইন্টারভিউ দেন। তো ডিএম তো কোন না? না, না। তোমার সঙ্গে চলতেছে আমি। বুঝতে পেরেছো? Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. ADC chongbarino bwskango tonwi Khowai hangkoni kainwi achukthai 9 Halahali Khulai Asrambari tei 12 Ramchandra Ghat o tong kwchang khe vote rwmanani bagwi saktharmung naharkha Baijalbari thanani OC Jugal Charan Tripurani twidulmung bai police tei TSR bahini rok. Baijalbari thanani OC Jugal Charan Tripurani twidulmung bai police tei TSR bahini rok Khowaini Bharat Bangladesh ari amchaio bo kwrak naikolmung rwkha. Abai hinwi no sakha Baijalbari thanani OC Jugal Charan Tripura. Jehetu area o kisa thoma thomung tongma bagwi chwng aro Ramchandra Ghat ni 12 Ramchandra Ghat ni under o chwng tabuk mobile khai tongo, vehicle mobile khai tongo, chini loge sufficient staff tongo. Chwng ta siren tamwino chwng bibhinno elaka o thangnai. Chwng public no sana naio je kebo kirina kwrwi, kaham kwrwng khe no jani jani chajakno vote ridi. Chwng aboni bagwi no chwng norokno safe khe jahate kunu jamela kwrwi khe khaina bagwi chini thani sufficient force tongo, norok uanana kwrwi. Ta kiridi, chwng chini under o ani PS ni under o total 38 polling station tongo. Aboni bisingo chini 12ta gari, 12ta mobile gari tongo, sufficient force tongo, kebo kirina kwrwi, jekunu wngkha khe norok ano jogajog khai mano, tei bibhinno jagao je police sector officer rijak, borokno bo khai mano. Chwng ready tongo, jekunu jinis chini bwskango phaithung, chwng abo challenge khaina bagwi chwng ready, chwng tayar wngjak. Khoini simi Biplabni kokthum chini khorang. Thwi thangjak Jyotirao Phule ni achaimani salno twi chasalo Congress OBC cell ni kaisa koksa panda khlaijakha. Puilano Jyotirao Phule ni mangpili o khum bogwi asalni bandano chingsawi rwkha Congress ni achukphung Ashish Kumar Saha. Aboni yagulono Jyotirao Phule ni achaimani salno twi kok sakha Congress ni achukphung Ashish Kumar Saha. Mahatma Jyotirao Govindrao ফুলে, যিনি জ্যোতিবা ফুলে সারা সমাজের মধ্যে উনি একজন মহান ব্যক্তিত্ব রূপে ওনাকে আজকে শ্রদ্ধা জানানো হচ্ছে। তার 200তম জন্মদিবস আজকে সারা দেশে পালিত হচ্ছে। আমাদের প্রদেশ কংগ্রেসের ওবিসি ডিপার্টমেন্ট এই কর্মসূচি মাধ্যমে জ্যোতিবা ফুলের প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করেন। আমরা জানি যে এই দেশে সমাজ সংস্কারক রূপে এবং নারী শিক্ষার যে অগ্রণী ভূমিকায় এই জ্যোতিবা ফুলে এবং ওনার সহধর্মিণী তারা একযুগে কাজ করেছেন। জাতিবাদের বিরুদ্ধে উনি দীর্ঘ সংগ্রাম করে যারা একসময় অস্পৃশ্যতার জন্য শিক্ষা, সামাজিক এবং তাদের রাজনৈতিক ক্ষেত্রেও যাদেরকে পিছিয়ে রাখা হতো, তার বিরুদ্ধে লড়াই করে উনি এই পিছিয়ে পড়া সমাজকে তাদের যে প্রকৃত, তাদের যে মেধা, তাদের উৎকর্ষতা, সেগুলিকে প্রতিষ্ঠিত করার লক্ষ্যে উনি কাজ করেছেন। Raja Khoragulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chasalo EVM machine tei nangmani manwi khwnwi twlangwi polling station ni bagwi ongkhorkha Gomati district ni booth staff rok. Saimankha 22 Kathalia Mirza Rajapur tei 20 Kila Bagmani kainwi achukthai total 108 polling station yachakjaknai chongbari. Tongkwchangni bisingtwi chongbari khlainani bagwi joto polling station o khorokba polling staff tei khorokba naimwthang bahini rwjakha. Abai hinwi no sakha returning officer. 22 এবং 20 district council constituency যেটা আছে, এটার জন্য আমরা আমাদের 22-এ আছে 62টা পোলিং স্টেশন এবং 20 বাগমাকিল্লা কেন্দ্রে আছে 46টা পোলিং স্টেশন। এর জন্য প্রত্যেকটা পোলিং স্টেশনে আমরা polling party assign করা হয়েছে, পাঁচজন করে পোলিং পার্সোনাল, পাঁচজন করে security personal. Total 1238 জন আমাদের এখান থেকে ডিসপার্সালে যাবে ভোট গ্রহণ করার জন্য। আমাদের already dispersal start হয়ে গেছে। পোলিং পার্টি তাদের নির্দিষ্ট পোলিং স্টেশনের দিকে রওনা হয়ে গেছে এবং সমস্ত ধরনের লজিস্টিক সাপোর্টের আমরা ব্যবস্থা রেখেছি এখানে। তো আমি আশা রাখছি নির্বিঘ্নে এবং শান্তিপূর্ণভাবে আমরা 20 এবং 22 assembly, district council ইলেকশনের যে ইয়ে আছে, কনস্টিটিউয়েন্সি আছে, এটাতে আমরা সুন্দরভাবে ইলেকশন করতে পারব। বাইরেও পর্যাপ্ত পরিমাণ সিকিউরিটি ব্যবস্থা আছে, quick response team আছে, আর ভিতরেও সিকিউরিটি ব্যবস্থা আছে স্টেশনে। এখানে কোনো ধরনের বিশৃঙ্খলা আমরা যদি নোটিশে আসে, সঙ্গে সঙ্গে আমরা সিকিউরিটি অ্যারেঞ্জমেন্ট থাকবে, আমরা অ্যাকশন নেব। সেক্টর ম্যাজিস্ট্রেট ডিপ্লয় করা আছে 23 জন বিভিন্ন ছোট ছোট সেক্টরে। এছাড়াও police sector officer আছেন, তারা পেট্রোলিংয়ে থাকবেন। সুতরাং আমি আশা রাখবো শান্তিপূর্ণভাবে ভোট হবে এবং ভোট কর্মীদের উদ্দেশ্যে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা, এরা যেন ভালোভাবে ভোট গ্রহণ করে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Melar mathni Khet Mojur Bhabono palaijakha Sara Bharat Krishok Sabhani philchuku chi chengjakmani sal. Bodolni banati sawi a salni pandano chengsawi rwkha Sara Bharat Krishok Sabhani haksa achukphang kwcham montri Aghore Debbarma. Sara Bharat Krishok Sabha hasta achukphang kwcham montri Aghore Debbarmano karibo manjakha haste tangphang Pabitra Karno khobwi bodolni tei kubun adongrok. Bharat কৃষক সভার 90তম প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী আমরা আজকে গোটা দেশের সঙ্গে ত্রিপুরা রাজ্য আমরা এটা পালন করতে যাচ্ছি। তার রাজ্যের উদ্বোধনী অনুষ্ঠান আমাদের কৃষক খেতমজুর ভবনের মধ্যে অনুষ্ঠিত হচ্ছে। সকালবেলা আমাদের প্রত্যেকটা জেলা মহকুমা এবং বিভিন্ন লোকাল এবং বিভিন্ন প্রাথমিক কমিটিগুলিতেও ইতিমধ্যেই তা সম্পন্ন হয়েছে। 90তম যে প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী আমাদের, দীর্ঘ লড়াই সংগ্রামের মধ্য দিয়ে স্বাধীনতা আন্দোলনে ব্রিটিশ বিরোধী সংগ্রাম, তারপরে বিভিন্ন শাসক দল যারা আছে তাদের বিরুদ্ধে কৃষকদের ঐক্যবদ্ধ সংগ্রামে নেতৃত্ব দিয়ে আসছে সারা ভারত কৃষক সভা। 1936 সালের 11ই এপ্রিল উত্তরপ্রদেশের লখনৌ শহরের এআইসিসির যে অধিবেশন হয়েছিল 49th, যেখানে সভাপতিত্ব করেছিলেন পণ্ডিত জওহরলাল নেহরু, সেই অধিবেশনে প্রধান আলোচনা ছিল কৃষকদের যে সমস্যা তা কি করে নিরূপণ করা যায়, সমাজতান্ত্রিক চিন্তাভাবনা। ওই অধিবেশনের ফাঁকেই সারা ভারত কৃষক সভা গঠন করার জন্য লখনৌতেই সিদ্ধান্ত হয়। এরপরে এখান থেকে আমরা তার আমাদের প্রতিষ্ঠা করি। আজকে আমাদের গোটা দেশে 28টি রাজ্য, কেন্দ্রশাসিত অঞ্চল মিলিয়ে আমাদের প্রায় 460টি জেলাতে এই সংগঠন বিস্তৃতি লাভ করেছে। এবছর আমাদের সভ্য সংখ্যা বেড়ে, প্রতি বছর এটা বাড়ছে, 1 লক্ষ, আর 1 কোটি 50 লক্ষের উপরে আমাদের সভ্য হয়েছে। আমরা বলবো যে দীর্ঘ লড়াই এবং এখন যে বিজেপি সরকারের আক্রমণ, তার বিরুদ্ধে এই লড়াই আমাদের সবচেয়ে বড় ঐক্যবদ্ধ লড়াই হয়েছিল। কৃষক সভা তাতে প্রধান শক্তি ছিল। সংযুক্ত মোর্চার নামে 1 বছর সমানে কালো আইন তিনটা বাতিল করার জন্য এই লড়াই পৃথিবীর ইতিহাসে একটা বৃহত্তম কৃষক সংগ্রাম। তাই এটাকে আমরা সারা বছর সমানে আমাদের দেশে এবং আমাদের রাজ্যে এটা প্রতিপালন করব। আজকে আমাদের এখানে পতাকা উত্তোলনের পরেই আমরা আমাদের হলে হল সভার মধ্য দিয়ে তার সূচনা হবে আমাদের আলোচনা সভার, এবং এটা সারা রাজ্যেই হবে। এডিসি নির্বাচন সামনে, আমাদের কতগুলি অনুষ্ঠান আছে, তাই 20 তারিখের পর থেকে আমরা প্রত্যেকটা জেলা মহকুমা কেন্দ্রে আমাদের আলোচনা সভা হবে। আমাদের লক্ষ্য হইল প্রতিটি গ্রামে আমাদের কৃষক সভা তৈরি করা, প্রতিটি কৃষক পরিবারকে কৃষক সভায় অন্তর্ভুক্ত করা। এই লক্ষ্য নিয়ে আমাদের কৃষক সভা কাজ করছে। Hajak Ragulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Unakoti hangkoro joto tong kwchang tei bodro manani bagwi saklaijakha kwrak saktharmung hwnwi Charsala kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Unakotini DM Doctor Tamal Majumdar. Koktisalni chongbarino twi joto beremni saktharmung naharjakha, aboni bagwi joto tong kwchang twi khe tei kiriya karwi bodronani bagwi lukurokno kok kwcharkha Unakoti hangkorni DM Doctor Tamal Majumdar. আগামী 12ই এপ্রিল আমাদের ঊনকোটি জেলাতে টিটিএডিসির নির্বাচনের দুটি নির্বাচনী ক্ষেত্র আছে। একটা হচ্ছে 2 মাছমারা general district council constituency, আর একটা আছে 4 করমছড়া ST district council constituency. এই দুটো কনস্টিটুয়েন্সির মধ্যে মোট 77,223 জন ভোটার আছেন। এর মধ্যে পুরুষ হচ্ছেন 39,221 জন এবং মহিলা হচ্ছেন 38,502 জন। এর মধ্যে যদি আরো আলাদাভাবে আমরা বলি, মাছমারা কেন্দ্রের টোটাল ভোটার হচ্ছে 34,947 জন, এর মধ্যে 17,814 জন হচ্ছেন পুরুষ আর 17,133 জন হচ্ছেন মহিলা। এবং 4 করমছড়া কেন্দ্রে টোটাল ভোটার হচ্ছেন 42,776, আর পুরুষ ভোটার হচ্ছেন 21,407 এবং মহিলা ভোটার হচ্ছেন 21,369 ভোটার। এর মধ্যে এই পুরা নির্বাচন প্রক্রিয়াকে সম্পন্ন করানোর জন্য আমরা মোট নজন এআরও, 14 জন সেক্টর অফিসার, পাশাপাশি 14 জন police sector officer engage করা হয়েছে এবং এই দুটি কেন্দ্রে মোট আমাদের 92টি, 92 পোলিং স্টেশন আছে। এর মধ্যে মাছমারাতে আছে 42 এবং করমছড়াতে আছে 50 পোলিং স্টেশন। এই টোটাল 92 পোলিং স্টেশনের মধ্যে আজ পর্যন্ত আমরা কতগুলোকে ক্রিটিক্যালি বা ভালনারেবিলিটি বা normal polling station, police department, returning officer, আমরা ডিস্ট্রিক্ট অ্যাডমিনিস্ট্রেশন সবাই মিলে আমরা বের করেছি। এর মধ্যে 26টি পোলিং স্টেশন আছে critically, highly critically index এবং 19টি পোলিং স্টেশন আছে যেটা আমাদের এসটিপি বলি, sensitive polling station, security threat perception, এবং বাকিগুলো হচ্ছে normal polling station. এভাবে আমরা এগুলোকে আইডেন্টিফাই করেছি। সাফিসিয়েন্ট ভেহিকেল দেওয়া হচ্ছে পুলিশকে law and order maintain করানোর জন্য, এবং পোলিং পার্টির জন্য আমরা sufficient vehicle arrangement করেছি। আমরা জেলা প্রশাসনের তরফ থেকে, পুলিশ প্রশাসনের তরফ থেকে এবং রিটার্নিং অফিসারের তরফ থেকে 12 তারিখ ভোট যাতে শান্তিপূর্ণ হয়, আমরা সব ধরনের ব্যবস্থা করেছি এবং আমাদের স্ট্রং রুমও সিসিটিভি লাগানো আছে, পুলিশ গার্ড আছে, সবকিছু সুন্দরভাবে চলছে। আশা করি 12 তারিখ জনগণ শান্তিপূর্ণভাবে ভয় ভীতি মুক্ত হয়ে এবং এলাকাতে কোনো সমস্যা না করে ওনারা ভোট দিতে পারবেন। আমরা ডিস্ট্রিক্ট অ্যাডমিনিস্ট্রেশন এবং পুলিশ প্রশাসন আমরা একদম ক্লোজলি মনিটরিং করছি আমাদের সিচুয়েশন। স্যার, মাছমারা এবং করমচড়া বাদ দিয়ে ঊনকোটি জেলা কি কচুছড়া, ড্যামছড়া? কচুছড়া, ড্যামছড়ার মোট 15টি পোলিং স্টেশন আছে, যেটা আমাদের গৌরনগর এবং চণ্ডীপুর ব্লকের আওতাধীন পড়ে। গৌরনগরের আটটা এবং চণ্ডীপুর ব্লকের সাতটি পোলিং স্টেশন আছে। Kailashaharni Simotom Demni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi chini khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy Drink. Prime Energy Drink, refresh your feelings. Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy Drink. Prime Energy Drink, refresh your feelings. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang.